gape wa ntšhoša nke ke mpopota wena hle ke ebile o thoma go fetola sefatlhego ga botse moruti ke tlile go lelaela gore ga botse wa moše ke ya go ba leloko le le feleletšego la kereke ya moruti Mabona bjale ke be ke re ge ile gore gona le se sengwe se e leng gore mohlomong ke a sekolota ka mo kerekeng le dio mpotša ke nambe ke phete se ka tlhokega dimamorago ka tletša kahle Monica o reng o tabe bolelang o golofetse na wena go bo o swere metlhamo ke e bolela nnete ga gone nnete ya go fete ke e boletseng ke tloga ke re rešitše moruti Monica we sukanya ka go ntšhomiša ka teng phoso e mo kae moruti ke a bona goreng ke go golofetse jalo a re die ka mogo tliša komiki ya teaka tliša gane moruti eri lebatiši leo tlogo o nwa ya ga Mabona o waga ke be ke re gane motlhomongwe Monica ke re tlogo o nwa ya ga tlogo o nwa ya ga Mabona moitlaketse teng